Kyama kya ODM nĩkyamwenda ũla ũnaĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua aumanwe na kũlikya ODM na mũtongoi woo Raila Odinga ũtetinĩ wake, vala kyalũmĩlĩlĩĩlya kana DCP nĩ kyama kĩnini kĩtanamba ũmanya nesa ũteti wa Kenya, kyama kya kĩmbaĩ, na ĩngĩ kĩtesa kwĩtĩkĩlĩka ũtetinĩ wa mesanĩ nene nĩ mbaĩ ila ingĩ. Ndongoi sya ODM itongoew'e nĩ mwene kĩvĩla, ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga, na ndongoi ala nini mbungenĩ nene Junet Mohamed. ODM yenda Raila anengwe ndaĩa vala yalũmĩlĩlya nĩyo ĩkaseũvya silikalĩ yũkĩte yĩyũngamĩte kana yĩ ngwatanĩonĩ na kyama kĩngĩ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. ODM yĩineena kavindanĩ kala ĩkũnengana certificate kwa ateti moo ma ivĩla kĩvathũkany'o maũnyuvaninĩ aa manini mokĩte. Kwa candidates wetu ambao wamepewa tikiti, nataka kuwahakikishia ya kwamba you are not on your own. Chama itakuwa na nyinyi. Chama itatembea na nyinyi. Sisi tutatembea kila kona ya Kenya tukipigania our candidates. Nĩmaumanĩa maũneeni ma mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua ma kũvũthĩĩsya ũteti na ũtongoi wa ODM vamwe na mũtongoi woo Raila Odinga. Gachagua e ũthaithinĩ Kajiado wa kyumwa nũnawetie ODM ta ĩtandamele ĩtesĩũngamĩla ũleinĩ kana silikalĩnĩ. Mũvwavwano ũla ũnawetie ũtumĩte Raila oyu aitw'ĩka watermelon. Ati ODM iko na kikundi mbili. Kikundi ya wakina Junet ambaye wanaongea mzuri na kikundi ya SG wanaongea mbaya. Bana, sikia. Wewe una chama. Una kikundi ya kikabila kama ya Gema. Kwanza tengeneza chama. Ukitengeneza chama, ndio utajua chama inaongozwa namna gani. Saa hiyo you are leading a tribal outfit in the name of a party. Ndongoi sya kyama kĩĩ, Junet Mohamed na ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga, nĩsyalũmĩlĩlye ODM nĩyĩsĩ kĩla yĩendeesye na kĩla ĩkwenda ũtetinĩ wa mwaka wa 2027, na ti wĩa wa DCP kana Gachagua kũmataa. Hii chama iko na mpango. Tunajua hii chama imetoka wapi, iko wapi na inaenda wapi. Tunajua. Na nimesema mara mingi, nilisema juzi Kisii, nikarudia hapa Narok. Hii chama ndio itaform serikali ya 2027. Watu nikisema hivyo, wanafikiri mimi ni wazimu. Kwĩanana na ODM nĩ kana DCP nĩ kyama kĩnini mũno kĩte na maso, kyama kya kĩkavila na kĩtesa kũete vamwe mawendi ma mbaĩ ingĩ nthĩnĩ, na yu ODM yĩweta ĩkaseũvya silikalĩ yũkĩte kwa nzĩa syonthe ila itonyekana. Na mimi nahakikishia wananchi ya ODM katika Kenya, ODM ndio itatengeneza serikali ama itakuwa kwa coalition ambayo itaform hiyo government. ODM will never be opposition party again. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.